Rendez-vous fir den éischte Meeting, si sinn eng Stonn a 7 Minutten ze spéit. Den Thierry hat seng Pedall um Concert den Owend virdru vergiess. De Ken war guer net do, sou sollte mer eis dann eng Prouf vun Liars Guns and Money ukucken. Mir hate ganz éierlech gesot null Bock fir dee fucking Concert ze spillen. Kai, komm eng Kéier mat, komm eng Kéier mat, kuck dat heiten! Ech hu am meeschte Freed einfach fir richteg gäilt Lidd opzehuelen. Wanns de eng schlecht Opnahm hues kanns de näischt dermat ufänken. Bei eis ass et e bëssen bëssen méi speziell an der Grupp, well jiddwereen en Instrument spillt wat den aneren besser kann. Mir hate jo schonn driwwer nogeduet fir eng Véiermann-Konstellatioun ze man. Bassiste fënnt einfach keng, a wann en e gudde Bassist fënnt, dann ass en an 6, 7 anere Projete mat dran an huet dann keng Zäit. Wat geschitt elo? Mir sinn hei virum Déclic a mir krute gesot, dass de Fränk heiansdo opleet. Wéi laang mëss dat schonn? Also Food for the Senses ass sou eppes Eenzegaarteges, déi Ambiance, déi ass einfach, déi gëtt op kengem anere Festival. Fir eis war et eng immens Erfarung, well et deen éischte Concert war, wou mer op esou enger fetter Bün gespillt hunn. Du hues vill méi Espace, wou s du dech beweege muss, fir dass et no eppes ausgesäit. Eis Zäit war e bëssen bësse blöd, mir hate Freides um hallwer 6 gespillt, bal esou souzesoen den Opener. War blöd, well mir hunn eis wierklech méi erwaart gehat an da komme mer dohinner, mir spillen um hallwer 6 an et ass keng Sau do. War e bëssen enttäuschend dat Ganzt, mee awer Rescht vum Festival huet awer erëm riit gebéisen. Mir ginn elo eng wonnerschéin Ausstellung kucke vum Cyril Gletsch. Wonnerbar! Wonnerbar! Ech interesséiere mech am allermeeschte fir Musek. Konscht. De Fränk fënnt alles schäiss ausser seng Musek. Dees, what the fuck? Dat ass Konscht! Mat ville Saache kann ech näischt ufänken. Hei, Boobies, Boobies, kuck. Hei ass eng mega pervers Ausstellung. Dat hei ass wierklech mega pervers. Mega pervers dat hei alles. D'Fotoen hunn ech am Kap vum Cédric, déi waren zimlech awesome, well ech och selwer op enger war. Fränk! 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 Du bass Konscht! Hinner mat Brëll ausdoen an dat ze man. Et ass se wierklech, et ass se wierklech, et ass se wierklech dat do, ech gleewen et. Also den Thierry ass einfach pure Wahnsinn. Keng Minutt gëtt langweileg, also hien huet scho sou vill penibel Saache komme gelooss, wou de Fränk an ech mech eis einfach a Grond a Buedem geschummt hunn. Dat geet jo guer net! Jo, ech sinn e grousse Fan vu Konscht. Minimalistesch Konscht, e bëssen, jo, och vum 16. 19. Joerhonnert. Skulpturen, Molereien, schéin. Bei der Konscht gëtt net gefëmmt. Et gesäit näischt méi. Sou, sou, deng Hand dohannen, deng Hand dohannen. Kënschtler hunn hei mega de Geck mat sengem Bild gemaach, et ass wat do. Also no där doter Aktioun kann ech mer ganz gutt virstellen, dass mer an der Konschtzeen net méi sou beléift sinn. Ech sinn ëmmer frou wann een de Fans kann e bëssen e Gefale maachen. Ech mengen dat do war jo elo keng Affär. D'Wencke. Hatt war ganz vertiift do dee Moment am Interview, well et war live. Et ass ganz geféierlech, en Studio opzebauen op engem Feld zu Tënten um Food for the Senses Festival, well verschidde Museker einfach mengen, se missten eis Ecranen oflecken. Sou geet dat hei. Et huet esou eng sexy Stëmm. Dat si Saachen, déi gesitt der leider net. Dofir musst der schonn heihinner kommen, da kënnt der dat live erliewen. Wonnerbar, wonnerbar. Moie Kamera, moie Welt dobaussen. Katakombe vu Rodange. Ok. Loossen enk wou ech einfach allgemeng Saache baue vu Gittaren iwwer Verstäerkeren, Effektpedallen, Kabelen. Hei ass hei ass eng normal Verzerrung. Dat hei war fir mäi mäi Bassverstäerker mengen ech. Oh freck. Ech gemaach muss gutt dass du dat gesot hues. Oh. Déi doten. Déi hues du selwer gebaut? Déi hunn ech selwer gebaut. An dann hunn ech hei meng Effektpedallen déi ech gebaut hunn. Déi hu mega gäil Verzerrung. Pedall. Wéi der och herno wäert op der Opnam héieren. E Plutoniumstrahler, dat ass mäin Ninjastär. Jetzt wann ech owes duerch Rodange ginn, dann hunn ech en ëmmer bei mer. Dat huet d'héchsten Kriminalitéitsrat vun der Welt, mengen ech. Hei ass och den Duerchschnëttsalter, meng ech, bei 23 Joer oder esou. Okay. Méi al ginn se hei zu Rodange net. Okay, ech menge mir sinn hei fäerdeg. Elo weisen ech iech mäin Spillzëmmer a mäin Kompositiounszëmmer och. Hei ass mäin Eck wou ech kreativ ginn. Hei entsteet d'Magie vu Lawyers Guns and Money. Hei zéie mer eis ëmmer zeréck a mir schreiwen nei Lidder. Also. Ma ech sinn de Bassist a maachen d'Backing Vocals. Jo, ech wéilt awer gär vill, vill léiwer Gittar spillen, vue que dass ech eben Gittarist sinn. Mir brauchen en neie Bassist, definitiv. A fir dass de Fränk sech och méi wuel fillt, an dass e vläicht e Grond manner huet fir ze granzen. Dat war et alles, lo brennt ech eraus. Mir gi lo bei de Ben heem, eise Grafiker, an mir wäerten e bësse mat him iwwert d'Bandlogo schwätzen. Bonjour. Bonjour. Wéi geet et mam Recording do? Ma gutt, et huet ganz gutt geklappt am Studio. Einfach zesummemëschen, dass et kompakt herno kléngt. Hues de Frank och geautotuned? De Frank geautotuned? Selbstverständlech. Gutt, ok. Ok, mir sinn elo hei an der Illustrator File. Ech hunn e bëssen Fotoen an esou vun hinne gekuckt, hir Musek gelauschtert, sou Skizze gemaach, e bëssen Gedanken gemaach. Hei hat ech e bësse sou gesicht an net wierklech fonnt, mee ech hu e bësse mat dem Typo gespillt. Dat ass un sech déi grouss Schwieregkeet bei hirem Logo, géing ech soen, well hiren Numm sou laang ass, ass et zimmlech schwéier fir domat eppes kënnen ze maachen. Déi hei 3, 4 sinn déi an déi richteg Richtung ginn. Ok. Mee do ass wéi gesot näischt Finales dobäi. Kanye wants to switch down on guitar, second guitar, and I want to play last guitar. So we need another bassist. Any bassist, you can contact us and come to us in the tryouts if you want. Okay. Thank you. D'Layers brauchen en neie Bassist an dofir hu mir an der Rockhal e Casting organiséiert. Mir sinn haut hei, den Thierry an ech, fir eise Casting. Mir sichen nach ëmmer e Bassist an do hunn sech awer elo e puer Leit gemellt, e puer interessant Charakteren. Mir si ganz gespaant wie se sinn. Bassistméisseg maache mer keng Kompromisser. Wann s du do dee falsche Mann erakriss, dee kann der alles sabotéieren. Dat geet vu vir bis hannen an d'Box an dann herno hues de guer keng Band méi wann s fäerdeg bass. Mir hätte gär de perfekte Bassist. Deen éischte Bassist, dee war jo scho mol pünktlech, dat ass scho mol guer keng schlecht Qualitéit. Ech mengen ech sinn e Krack méi al, mee ech hu mech awer nach gutt gehalen, deemno wéi d'Lut op mech schéint. Hei geet et. D'Idee beim Casting war déi, dass mer de Kandidaten de Cab Driver geschéckt hunn. Se sollten sech deen ukucken op Ouer, mat eis duerchspillen, vläicht nach een oder dat anert Stéck op Improvisatioun. Wat häls du vum Fränk? Ass e lustege Kärel. E bësse mëll. Gutt Stëmm huet en an ass e gudde Songwriter. E weess wat d'Leit wëllen héieren. Éischte Kandidat, Jein. Nächste Kandidat. Yves, Bassist, gëtt net vill ze soen, war 4 Joer Klempner. Bass ass mäin Haaptinstrument an mäin Alles. Saachen net ganz vergiessen. Bei de Froen ass erauskomm, hie wéilt esou vill wéi méiglech mat diverse Kënschtler zesummeschaffen. Dat ass net eise Fall, hu mer och direkt klipp a kloer gesot. Wou ech wierklech späi wëll bemol war, dat war wéi verschidde Kandidaten net opgetaucht sinn, déi déi Frechheet fir eis zouzesoen an dann awer net ze kommen. Dat, also, dat ass eng, dat ass. Maja, ech sinn de Rothe Chris, ech hunn elo 22 Joer an spillen elo zënter 7 Joer Gittar, 5 Joer Bass. Ok, also Fazit vum Dag. Pascal giff ech direkt huelen, direkt, honnertprozenteg Leit gëllen fir Money. Gëtt mer de Pascal 10 Joer méi jonk, ne 14, 14, 15 Joer méi jonk, dann ass alles an der Rei. Wann s de dann vum Ken kucks, vu 20 Joer op 39, ass duebel esou al, quasi. Kéint säi Papp sinn, weess de. Kéint säin Dadde sinn, gell. Jo, keng Ahnung. Et war e laangen Dag, ganz laangen Dag. Et war kee perfekte Bassist derbäi. Ech war frou, wéi et fäerdeg war. De Fränk war granzeg rosen, ugepisst. Et war keen derbäi, wou mer gesot hätten, ok, dat ass en. De Casting war zimlech schäiss. Fir eis e bëssen ze relaxéieren, fir e bëssen ofzeschalten, si mer dunn owes zesumme Billard spille gaang. Ech ginn oft Billard spillen, mee dat hei war ganz aneschters. Mir siche weider, bis mir e fonnt hunn. Deen een ass ze al, deen aneren ass ze jonk, deen een huet ze vill Baart, deen aneren huet keng Anung wat. Et ass ëmmer iergendeppes, wat net, wat awer wichteg ass an eisen Aen, fir datt dat klappt. Also siche mer weider. De Fränk war granzeg. Dat ass gutt. Do waren zwou Fraleit. Ech gi mol dohinner, vläicht hu se Loscht op eng Ronn Billard. Dat war eng kleng Iwwerraschung, mengen ech, fir de Fränk, fir dee rëm e bëssen ofzelenken. Ech weess net firwat dass den Thierry Behm op déi Idee komm ass. Fantastesch. Ech hu mer dat Blond geholl. Wéi sech erausgestallt huet, war hatt awer net esou gutt am Billard wéi ech geduecht huet. Oh fuck. Wien hätt geduecht, den Thierry huet sech natierlech wonnerbar mat senger Partnerin verstan. D'ganz Zäit do geschäkert a gegackert an hei super Party. Thierry seng Partnerin, et ass ëmmer besser ginn, besser ginn, besser ginn. Keng Chance! En ass net vill méi glécklech ginn an ech mengen e war nach méi ugepisst herno wéi virdrun. Hal dach op elo! Dat Meedche wat him gespillt huet, dat war nach méi schlecht. Meng Partnerin do, dat war, do ass näischt geschitt, carrément guer näischt, Lernpotenzial null, gell. This fuck you don't listen to him no you have to. Wat? Ech versti kee Wuert. An dat ass ëmmer weider gaang, ëmmer weider, weider. Ech mengen de Fränk hat bëssen d'Misen. Et ass net esou gaang wéi hie wollt an hie wollt just nach heem goen mengen ech. Ech hat, ech wier, ech wier bliwwen. Ech hu keen Bock méi. Dude, normalerweis huet mer Bia bis elo ëmmer Freed gemaach. Wat spille mer mar? Yeah, yeah, who's the best? Who is the best man? D'Liars hu keen neie Bassist fonnt. De Casting war relativ eng Zäitverschwendung fir eis alleguer. Vun deene 4 Bassisten déi komm sinn och nach keen fir si gutt war. Mir hunn endlech e Bassist fonnt. Mir ginn haut op d'Musel Wakeboard fueren. Mega man. Ech muss awer elo mol alles gi fir mäi bevorstehend Date. Schéin Hoer. Ech fannen du bass einfach schäisse gutt. Wat hunn d'Leit géint mech halen?